Nggak sakit kan, Bel? Enak ya? Anget ya? Pel nih. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Nggak boleh nangis. Nggak apa-apa, masker. Oh, pakai masker dilihatin Hanung pinter. Hanung pinter. Hanung aja nggak nangis. Cuma digituin doang. Nggak banyak kok. Kalau nangis malah keluar. Namanya nangis. Kalau nangis malah bagus. Kan dia. Ngasih nangisnya juga masih Nggak sederhana. boleh. Oh my god. Oh my god. Enggak dah. Hidungnya makin sempak. Makanya begini. Oh my god. Bayarnya gini dong. Oh my god. Enggak, jangan ah, gue yang mandi. Bapak orang harus mandi. Tahu. Ini bodyguardnya bilang. PA lu. Aku. Aku.